dito pa sa istasyon iti bus sa masarakan ti barangay Pagdarawan sa Panato City La Union ito nga bus kada ti biyahe nga Manila to Abra, Manila to Lawag, and Manila to Vigan. Dito yung matangan tayo nga adra kita pasayros ito nga agor-ora iti paglugaran na nga nagitoy kat nagapuan ti syudad San Fernando wano iti iling bawang La Union iti Duma kat mapanda ijay Manila. Kat base ti impormasyon ta dito ayan ti istasyon ti bus dito Marisbeth kat nakabat ng handang pick up ti pasaheros dito nga base met ti panangitong-tong ito dadto pasaheros kat na ipagkakarumit kanakwada nga adda ti lumabas nga bus nga biyahe da ken pabalinda tag pick up ti syudad ti San Fernando nga so nga ti rason no apay ta agur-uray latta ada gitoy nga pasaheros nga papan sa Jay Manila. Base met ti intay peragdaman ti may sakitay pasaheros ditoy ni Ryan Noses nga taga Manila kat tatay pala ang imay da ditoy istasyon ti bus tapos kat aguray da iti paglugaran data si Mangbay da ditoy probinsya ti La Union iti napalabas nga aldaw pala ti Biyernes Santo naglugan da ti van nga itatanag agawid bombo room di kalpasan nga binisita da ditoy kabsat na nga pimusay iti napalabas nga tawen nga naitabon nga rod dito syudad diti San Fernando handabat nga may nagbits na gitoy bombo Romnick kadwana ni mater na nalikat pandalang binisita na jay kabsat na nga pimusay iti napalabas nga atawen kasi kon kini Ryan Noses kat medyo marigatan da nga mangala iti paglugaran da nga mapan unusan agawid sa jay Manila hanakas sa idi may datoy ta adati van nga naglugaran da gamtatan kat commute da nga agawid ijay Manila sala nga isu na di kat tanta prekitay nadto mga pasaheros ditoy nga mahamat unay kas sa kaado ati pasaheros ta dagiti ang datoy sangwanan iti istasyon ti nadakabang lang bus nga nakatugaw dito isang wanan iti istasyon wano nakatugaw kitay na imunta dito nga pagtugawan nga hamot unay nga ado nga tugaw kat dito yung makita daw nga basit na kitay pasaheros sa bombo Romnick kat barbarang nuaging katumatandama kat bakalugan badlang nakitoy nga mapan sa Jay Manila. Iti pasakman ti interview tayo kani Ryan Noses may nga pasahero nga taga syudad ti Manila. Bombo Daniel Arzabal para sa bansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Rancho.